Sabalar hayır, Kiyevde saat yedi buçuq, bugün Qırım işğaliniñ 720-nci künü efirde Zaman, soñki olıp keçken vaqialarnen tanış etmege azırmız. Qırımnıñ işğalci akimiyeti Meclis faaliyetini yasaq etecek ola. Meclis yolbaşçısınıñ birinci muavini Nariman Celâl tünevin Qırım rus prokuraturasına davet etildi, anda oña işğalci prokurorı Natalya Poklonskaya Mecliske qarşı berilgen şikâyet ve mahkemege azırlanğan arizanı tuttırdı. В настоящее время продолжают поступать обращения от крымско-татарского населения, в том числе от руководителей объединений крымско-татарских организаций с просьбой признать противоправной и провокационной деятельность Меджлиса крымско-татарского народа, а также принять меры в части запрета использования крымско-татарского национального флага преступниками, совершающими блокады и диверсии против разных народов Крыма. Ну и аналогичная позиция неприемлемости любых проявлений экстремизма высказана муфтием мусульман Крыма и Духовным управлением мусульман Крыма. Поэтому я вам вручаю копии документов, заявление в Верховный суд Республики Крым о запрете деятельности общественного объединения Меджлиса крымско-татарского народа. Вот копии все, вот заявление. Belli oldı ki, şikâyetni bir qaç özüni qırımtatar, lâkin rus tarafdarı olğan teşkilât azaları bergen. Arizanı Qırım birligi, Krımskiye tatarı, Opora Krıma, Komitet krımskotatarskoy molodöji, Sovet krımskotatarskih stareyşin, Natsionalnaya kulturnaya avtonomiya krımskih tatar gorodskogo okruga Sudak kibi teşkilât azaları imzalağan. Госпожа Поклонская заявила нам, что в прокуратуру поступило, и, как она говорит, поступает заявление общественных организаций о э, противоправной, экстремистской, провокационной деятельности Меджлиса крымско-татарского народа, который упорно во всех документах называют общественным объединением, которым Меджлис не является. Меджлис является представительным органом. В результате нам были вручены копии заявления прокуратуры Крыма в Верховный суд э, Республики Крым, как написано на заявлении, о запрете деятельности общественного объединения, в данном случае речь идет о Меджлисе крымско-татарского народа, э, согласно э, федеральному закону об экстремистской деятельности. Э, копии и обращения крымско-татарских общественных организаций в прокуратуру, копии э, самого заявления прокуратуры в суд э, мы выложим на странице Facebook у меня или у моего адвоката Джемиля Тенишева. Qırımnı tek Ukraina erkânında tanıyıq. Bu aqta Türkiye baş naziri Ahmet Davutoğlu Kiyevde akimiyet başlığı Arseniy Yatsenüknen ötkerilgen körüşüv devamında seslendirdi. Bunen beraber, eki memleketniñ akimiyet yolbaşçıları sağlıq saqlav ve maliye saalarında eki taraflama añlaşmalarnı imzaladılar. Qırım'ın ilhakını ise kesinlikle reddetmektedir. Туреччина всіляко підтримує територіальну цілісність України і ні в якому разі не може змиритися з анексією Криму. Büyük bir memnuniyet duyuyoruz. І мені дуже приємно бачити, що ми поділяємо спільну точку зору на правові питання, які стосуються кримських татар, які Сталіним в 44-му році бездушно були повантажені в, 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 в потяги і відправлені в заслання. Ortak bir tavrı benimsiyoruz. І ми поділяємо спільну точку зору на агресивні дії Росії в Криму, в Україні, а також і в Сирії. Qırımtatar halq liderleri Ukraina akimiyeti erkânında Türkiye eyyetinen körüşti. Meclis reisi Refat Çubarov ve qırımtatar halqınıñ işleri boyunca Ukraina prezidentiniñ temsilcisi Mustafa Cemilev Ukraina ve Türkiye akimiyet yolbaşçılarınen körüşüvinde iştirak ettiler. Bunen beraber Ukraina prezidenti Pötr Poroşenko ile ötkerilgen körüşüvde de, soñra ise ayrı Türkiye baş naziri Ahmet Davutoğlu ile körüşüv de keçirildi. Er bir körüşüvde İşğal olunğan yarımadadaki qırımtatar halqınıñ aqlarınıñ qorçalanuvı boyunca muzakereler ötkerilgen. 26 fevral işi boyunca qabaatlanğan qırımtatarlar apiste martnıñ sekizine qadar bulunacaqlar. Qırımnıñ Yuqarı rus mahkemesi bu iş boyunca beşinci toplaşuvını keçirdi. Tünevin ötkerilgen toplaşuvda mahkeme advokatlarnıñ şikâyetini qanaatlendirdi. Qabaatlav vesiqasını kene de taqiqatqa yolladılar. O baqılğan vaqıt qırımtatar aktivistleri kene de apiste bulunacaq. После длительного совещания принял решение удовлетворить ранее поданное ходатайство защиты в той части, что необходимо детализировать, кто из подсудимых, когда, в отношении кого применял насилие, где, какие там разрабатывались там эти планы по дестабилизации ситуации. Какое государство, Украина или Россия, в результате этих действий пострадало? После э, такого ходатайства суд пришел в замешательство и в конце концов принял решение удовлетворить ходатайство и отправить данное судебное дело на доследование в следственные органы и в прокуратуру. Ну, они опять со статус подозреваемых, значит, переходят, да, им должны вручить новое обвинительное заключение, э, полностью, где детально будут указаны их правонарушения. После этого все это дело должно быть передано в прокуратуру, а потом уже в судебную инстанцию. Ну и, к сожалению, все это время они будут находиться под арестом. Ukraina Nazirler Şurası memleket territoriyasından keçken rus yük arabalarınıñ areketini yasaq etti. Yollar üç kün devamında vatandaşlıq qamaçavınıñ aktivistleri tarafından blok etile edi. Blokadağa Ukrainanıñ on vilâyetinden aktivistler qol tuttılar. Nazirler Şurası aktivistlerniñ talaplarını yerine ketirdi. Aqrusiye sıñırında azırlanğan Elvina Seytbulayevanıñ levhası. Bu Ukraina ve Aqrusiye arasında olğan Vıstupoviçi sıñır keçiti. Poloniya rus yük arabalarına yolnı qapatqan soñ, olar Ukrainadan keçmege tırıştılar, amma olar içün mında da yolnı blok ettiler. Na skolko dney hvatit vam eda? Nu, еще пару дней постоим, и все. Mihail Marin endi üç kün devamında sıñırda buluna. O, Aqrusiye ve Ukrainadan keçip, Rusiyeden Slovakiyağa uglerod keçirecek oldı. Blokada sebeplerini araba aydavcısı añlay, lâkin oña qol tutmay, çünki blokada oña ziyan ketire. Moskva zvonila уже vam? Да. Ждите. Они решают. Вот они решат. Могем дальше, а можем надо вернуться. Но зарплата уже не будет такой, какой, какая раньше была. Ну, в долларовом эквиваленте 400. 400 долларов, да? Да. А сейчас сколько получите? Ну, Сейчас я вообще ничего не получу, рейс-то не сделан. Mihailnen beraber daa beş aydavcı öz yolbaşçısınıñ qararını bekley. Aktivistler ise tek Rusiyege qaytqan arabalarnı yibereler. Neticede büyük nevbet tizildi. Aydavcı Vasiliy suratnı arttırmağanına yazıqsına, oña Avropağa kirmek içün eki saat yetişmedi. Двух часов не хватило. Мы бы прошли, стали бы на границе в Ужгороде и перешли бы границу и поехали в Европу, привезли бы свой товар. Протест, война, туда-сюда, все понятно. Они требуют свое, мы свое, мы вот. Narazılıq iştirakçileriniñ aytqanlarına köre, yük arabalar saipleriniñ qararına baqmadan, episi arabalar Rusiyege keri qaytarılacaq. Aktivist Ruslan bir yıl devamında Ukraina şarqında duşmannen küreşti. Akimiyet istilâcı devletnen alâ daa ticaretni devam etkenine açuvlana. Росія підтримує сепаратизм на території України. Це захвачений. Кожна фура вивезена в Європу російського товару. Це граната, кулемет, танк, який Росія постачає на, на схід України. Так як Крим блокували наші і ваші громадяни, ну, громадяни України, але мається татари і українці, так ми хочемо заблокувати, щоб вдарити ще раз по економіці Росії. Keçüv punkta bir qaç kilometr uzaqlıqta aktsiya iştirakçileri blokpostnı teşkil ettiler. Olar halqara yolnı nezarette tutalar. Rusiye arabalarını uzaqtan köreler. Блокируются только, только российские машины, все. Потому что это наш агрессор. Aktsiya iştirakçileri nevbet teşkil etip, mında bütün kün devamında bulunalar. Aytqanlarına köre, Rusiyeniñ soñki yük arabası Ukrainanı terk etmegenine qadar bulunacaqlar. Elvina Sedulayeva, Eldar Tarahtaş, Osman Radinov, Zaman, ATR. Eñ azından 50 insan elâk oldı, o qadarı da yaralandı. Suriyeniñ İdliba ve Aleppo şeerine bombalar taşlandı. Olar mesken evlernen beraber beş hastahane ve eki mektepni viran etti. İdliba şeerinde altı qatlı hastahane aman-aman yernen tegizlendi. Hastahaneniñ sekiz hadimi aqqında malümat yoq, olar qalımtılar tübünde ola bileler. Sıñırsız ekimler birleşme azaları bildirgenine köre, darbelerni akimiyet ordusınen beraber rus uçaqları keçirgen. Абсолютно очевидно, что это нападение направлено против медицинской миссии. Работать врачом или медсестрой в районах, контролируемых оппозицией, считается чуть ли не преступной деятельностью. К сожалению, если ты медик и работаешь в больнице, то сразу становишься мишенью для сирийского режима. İsrail tarafından işğal olunğan Filistin topraqlarında kene de zorbalıq başladı. Ramala şeeri civarında yerleşken qaçaqlar lagerinde İsrail politsiyasınen çatışma neticesinde 25 filistin qazalandı. Qalabalıqlar İsrail askerleri filistinlerden birini apiske almağa kelgende yüz berdi. Aqyarda yüzüm tarlalarını yoq eteler. Bunı tasdıqlağan videonı internetke yaltalı bloger Aleksey Vladimiroviç yerleştirdi. Tarlalar Zolotaya balka şirketine ait. Video müellifi bildirgenine köre, bir qaç afta devamında tarladan beton direklerini çıqarğanlar. Zolotaya balka şirketi, Qırımda eñ büyük yüzümcilik şirketlerinden biridir. А мы сейчас с вами находимся на виноградниках совхоззавода «Золотая балка», которые нещадно уничтожаются. И вы сейчас можете в этом убедиться. Приезжают машины, приезжают люди, выкапывают колышки и увозят их. А виноград совхоззавода «Золотая балка» просто оставляют здесь умирать. Кому нужна эта земля, я не знаю. Судите сами. Но виноградников здесь больше не будет. Мне кажется, вот они, вот они, наконец-таки уже наступают те долгожданные денежные вливания, о которых так много говорили, когда происходило вхождение. И теперь можно с, точно, с точностью заявить, что осталось действительно еще немного подождать. Bu saatqa soñki haberimiz edi. Bu aftadan başlap on bir buçuq ve eki buçuqtaki Zaman yayınları qırımtatar tilinde çıqıp başladı. Nevbetteki yayınlarımızğa qadar körüşkence.